Numaupay ken agsena ay kararuak nudumtenga maleddaangan nak agtalnaak laeng ken nagpanurayak hinggat tungteng kasaranayan nak intag ay nak kasagila sumagpatak intag ay nak baybay lumasatak intag ay nak di tabagang madaak intag ay nak na indaklan sa sentensya anak awan tibista kadagiti ingingutek nga kakadwa daytoy numo nga biyang ken kasasaad na inispal mo in may waya-waya intag ay nakasagila sumagpatak intag ay nakbaybay lumasatak intag ay nak di taabagang adaak intag ay nak na indaklan saad nagayatag kunak no ay ayaten nak kamaudan tinalikudan nak ngemin may ka tidigraket inaklunak intag ay nak sarsaranayan nak intag ay nakasagila sumagpatak intag ay nakbaybay lumasatak intag ay nak di taabagang adaak intag ay nak na indaklan saad imutangak iti dakel nga kwarta tapno maadaanak sa nikwa kinaagom dito'y puso ket rimswa didigraken lunod supapak na intag ay nakasagila sumagpatak intag ay nakbaybay lumasatak intag ay nak di taabagang madaan intag ay nak na indaklan sa